Iḍfa imni ur gin asggana, ikcm-t-id lɣrḍ akis nskr lkdran. Iḍfa imni ur gin asggana, ikcm-t-id lɣrḍ akis nskr lkdran. Ay afkan ur ifrik, tudrt rad zrint, tzat gis-nt lxir, afulki yudakl, lmal gitn d imassn, ad awn ur zurn, ad ak yili ɣ ifassn, iffeɣ-d lqlb-nk, ama ɣ imkasn, ad tawjat uḍrmt, am wigayan iṭṭafn, iɣ iṣbr ɣ idammi. Iḍfa imni ur gin asggana, ikcm-t-id lɣrḍ akis nskr lkdran. Tayri ɣ tlla ɣ ulawn tḥnna tẓḍara, adrar n tussan tillas kul zzana. Iḍfa imni ur gin asggana, ikcm-t-id lɣrḍ akis nskr lkdran. Wanna iran kra rant, ay afgan ajitn, sin kiɣ mraḍan, ɣ ulawn ittigisn, a tayri n tmazirt inu rak nzant, llant-iyi ɣ lɛaql, tili ula ɣ idammen, ay anfn as-immaɣn, Allah ɛawn ay yuzn-k, inna nɛam ur imaḍla, imun dik abaṛi. Iḍfa imni ur gin asggana, ikcm-t-id lɣrḍ akis nskr lkdran. Tayri ɣ tlla ɣ ulawn tḥnna tẓḍara, adrar n tussan tillas kul zzana. Akm ur iṣṣabḥ Ṛebbi, tẓẓmit-iyi. Nekk ar ad am-inna ma ɣ tskart d mani ɣ di teffuɣt. Ɣer teffuɣt ɣ tgemmi, tabɛaɣ-k-id nit. Yak. Ma d gan lewraq-an lli ɣ tellit? Ma rad gin iwriqen n baba. Ḥeqq Ṛebbi a weddi ɛla bli ɣ iyi-tessexlit. Nekk ukan ur illa ɣ iggi n ddunit ma rad iyi-issexlu, issengir-iyi-d lɛaql-iw bla kemmi. Izd a tanafalt, trit-iyi nekkin ad tmnid ɣ rrezq-inu ra iftu ɣar ɣikan, qqneɣ allen-inu, amẓeɣ ifassen-inu. Allah, ay argaz. Tamɣart tgellin teḥra s immut warraw-ns. Tizi ad k-istwan a gis tellit s lewraq. Zzyada ifulkin. Ma ḥedd tffuɣt zɣ tgmmi, trit ad s yack iɣ tɛmmr. Ɛli, nekk ar iyi tẓẓmut. Manik s akm ẓẓmuɣ? Is akk illa ɣ iggi n ddunit ma iswingimn s ɣikad lli s a tswingimt? Kemminit. Kemm ad ur iswingimn amya, ula tfhmt amya. Rrezq nɣ ayan ifl aɣ t id baba. Ad t id acknt ɣar iḍgam, trit ad t id awɣ ɣar ɣikan. Hati ula nttat rrezq nns ayan. Yak ur dis nhabbart? Mrad dis iga rrezq nns, ur a gis tffuɣt tagat inu. Immt as warraw, izad as d uxxlu dɣ nttan. Is akk illa kra uxlu uggar n ɣwad lli k ittekkan a Ɛli? Faṭima, ar tluḥt alim ngr igudar, iɣ trit. Ur akk sul dari illi mani ɣ a izzaray watay Nna Rabiɛa. Ẓrit ukan tamukrist lli ɣ tlla illi-tneɣ tgellint. Ad as-d izzugz Ṛebbi ccifa. Amin. Wa teẓrit aylli s am bdda ttiniɣ. Mla d is tskr lukalt, rad aɣ ukan tnnfɛu ɣilad. La ḥawla wala quwwata illa billah. Is dar ukan sul tswingimt ɣ lukalt? Ur tajju trit ad tilit lɛeql-nk. Liɣ lɛeql-inu. Ssneɣ mad am ttiniɣ. Mla d is tskr lukalt, rad d ag ili ma s ad tbddat ɣ lguddam n Ɛli. Lguddam n Ɛli? Niɣ d is daɣ sis trit dar tqemmart? Is dɣa ldi s ukan sul giɣ igli s tin kiɣ a Rabiɛa? Hati nniɣ am ar ibdda tḍlamt. Lḥsn. Su ukan lkas n watay, imma nkki hati ssneɣ k ma tgit. Awa lxir a dda lḥajj ifulki, lfirma ula nttat tmeqqur. Mac ula nkkin, hann ar ttnɛamal d middn meqqurin s lflus-nsn. Ẓḍarn ad dar ksɣ lfirma-yad, tannat gis. Mad ak innan riɣ ad zzenzeɣ? Ha? Nekk hat ur rad zzenzeɣ ayt-anu. Uhk, uhk a lḥajj. Kan kullu laxbar ɣ uḍwar. Ɣayann af dark uckiɣ ɣilad. Nekk riɣ ad k ssnɣ mnck as rad tzzenzt lfirma-yad. Ur tfrṭ bla ad ak d awiɣ amssaɣ ar ɣid. Mac s yan ccrḍ a lḥajj. Ad nskr ttaman d lkumisyun-inu. Ukan tnfihim ad ur tgawrt ar kiɣ tzzenzit, tssust-iyi. Ẓriɣ ɣar ad ssaɣt ad tzenzat ɣ yat tɣawsa lli rad ur inz. Wa lḥajj. Azul. Illa dik Ḥasan. Tcrfin, Sliman. Tcrfin. Tfḍl. Aklli s ak nniɣ a lḥajj, ixṣṣa kan nfihim d umsaɣ. Ma nɣi nsḍar nnuṭir, nskr reconnaissance de commission, hati ntgadda. Ma s tnnit a ustad? Waxxa kiyyi. Luqt nna rad zzenzeɣ, hati rad ak ɛlmɣ neɣ ak t inna Ḥasan. Ma s tnnit a ustad? Ɣaylli s inna lḥajj a illan. Iɣ illa kra umaynu rad ak nɣr. Tfḍl a ustad. Awa, swingmat mzyan. Hann a illan, hati ra nsrurri, ncallah. Waxxa. Wa ifulki lxir, tbark Llah. Ta lfirma tmeqqur. Ya, tfulki. Wi s a tgit ya? Wa wis ka ɣid xedmeɣ. Ya, s leḥsab ad tmaṭelt ɣid. Kiyyi is dis a tezzenzt ar tessaɣt, niɣ dis a teskart ttaḥqiq? Wa, is ka tessent nit imsaɣen ad tirin ad ssnen mad da ttnɛimin. Ɣir ssnatn. Ini-asn han lḥajj iṭalla ɣ lfirma-ns. Waxxa, si Ḥasan. Ak issan Ṛebbi. Ak issan Ṛebbi. Mad tga lmuṣiba-ad? Is dark thenna lweqt? Iban is daɣ ur tcebɛat iṭṭ. Wa uhu, ta ur d iṭṭ. Iṭṭ cebɛeɣ, is sul daɣ ur nafi ma ɣ a neggan. Han lḥajj ra izzenz lfirma. Manik? Lḥajj a izzenz lfirma? Ur ittini kan lḥajj a ingar-ad lfirma-ad. Ackid, mani ɣ d tufit lexbar-ad? Nniɣ-am lḥajj ra izzenz lfirma, walli ra s dars isɣ bḥra n dars ikka. Ya lḥajj, tili la rad aɣ sul fell. Ṣṣaraḥa, ur gis neẓra bla afulki. Wa hanna ta walli ra isɣ lfirma rad dis imun d ixeddamen-ns. Han kullu yaɣ ra neffeɣ. La, la, la. Ixaṣṣa a nẓer kra ufessay bac lḥajj ad ur izzenz lfirma-yad. Ḥasan, ɛafak yas ad tlliɣ. Riɣ ad dik sawlɣ f umukris-ad n lfirma. Riɣ-k ad iyi-tawst ɣ baba. D lmawḍuɛ-ad riɣ-k ad iyi gis testhennat. Mac nekk ur ẓḍarɣ ad sawlɣ d baba-m f lmawḍuɛ n lfirma. Manik za? Ad t-najj a izzenz lfirma, iskr amukris-ad? Ar teẓrat kulci s wallen. Aman ur llan. Ccikat ɣ lbanka, ixeddamen ur ta txellṣen. Mayd kullu t-ssneɣ-t is illa. Maca namẓ ifassen-nneɣ ar nteqqel. Ixaṣṣ-aɣ a naf kra ufessay. Nekk ur ẓḍarɣ ad sawlɣ d lḥajj f kra n tɣawsa nna t-ixuṣṣan. Nna t-ixuṣṣan? Mac mayd iga winna ɣ kullu yaɣ. D ixaṣṣ ad as-naf afessay i kullu yaɣ. Ad tessent baba. Iɣ dark ibbi tajemmaɛt ur a gis itturri. Ḥasan, baba ssneɣ-t mezyan. Mkelli k-ssneɣ ula kiyyi mezyan. Baba iẓḍar a isker s wawal-nnek. Waxxa. Ad dis ḥawleɣ. Ḥasan, ɛafak. Iɣ nga nekki dik afus ɣ ufus, nẓḍar a nzri mayad. Iɣ t-yumer Ṛebbi. Fell-ak ɛewwleɣ. Wellah a ultma n Ḥbiba, Ṛebbi nn ixṣan inu s tmmara. Ḥtta kemmin ssiḥleɣ-kem diti. A kem-isserbeḥ Ṛebbi. Mac iɣ t-inna Ṛebbi, tammara-ya kullu rad am-tt-xelfeɣ ɣ tmeɣra-nnem, ncallah. Ɣ tsudert-nnem, ncallah. Zurzḍeɣ imi la tskreɣ yat ssbuɛ i yelli. A kullu fell-as ssawalen ayt uḍwar. Mac lḥemdulillah. Isker Ṛebbi ma ira. Lḥemdulillah. Tebbi tasa inu tgellint. Mennaw wussan ayad ur jju teggi s tirmt d imi-ns. Ixṣṣa-kem ad tsawelt s urgaz-nnem. As-t ur tajji imɣikan. Awyat-t s dar uḍbib, ɣ man ur yaggugn. Tamaḍunt i yelli, nekki ka st-issnen. Nekki ka issnen mani s-tekka. Wa efk-as lxaṭer. Snut-as kra n imikk ma tctta. Hati sin wussan aya tekka i tirmt. Ra stt-tajjt ɣikan? Ak irḥem Ṛebbi a gma Ḥasan. Ad ak iɣfer Ṛebbi, isamḥ-ak. Ak inig Ṛebbi ɣ jannat lfirdaws, iɣ t-inna Ṛebbi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ak iwḍ Ṛebbi s ṛṛeḥma. Ya Ṛebbi rḥem-ak. Ya Ṛebbi rḥem-ak. Ɛica? Wakk, wakk, a ultma inu, matta lḥalt ad ɣ tellit? Ɛica. Idak ɣ imeṭṭawen. Han imeṭṭawen is ad k ḥerqen. Lxir ann ad iga win Ṛebbi. Lxir ann iga ṣṣadaqa. Yuda-kem. Wa is ar tzedɣt ɣ uɛemmar? Ḥasan ur ɣinn ittumḍal. Ḥasan ur immut. Ma ttiniɣ ta? La, la. Ɛica tnufel. Ɛica tnufel, ṣafi. Aw fell-am iɛfu Ṛebbi. Ɣann ad am-ssukreɣ. Ḥasan? Wa Ḥasan. Ma iga ɣan? Is kiyi ur teggant la ɣ yiḍ wala azal? Baẓ nnek a gma, tigi ur tfejjijt, ur tusit lhemm n walu. Wani kra wa ɣ innan lḥajj ra izzenz lfirma? Illa ɣ ugayyu-nu. Ɣan ccɣel lḥajj a iga. Ngr yid-k ibayn yan ur tla afessay. Ɛad illa ufessay-ns. Ma t-igan? Afessay-ns iɣaman dar kiyi. Dari nekki? Dar kiyi. Iga-t ad tettahelt Tilila. Ma d-iwin ɣilad litihal n Tlila s lmuckil n lfirma? Waxxa, ra k-sfehmeɣ. Ra k-sfehmeɣ mezyan. Sellay, iɣ ttahelt Tilila, ur ra sul izzenz lḥajj lfirma. Acku tga waḥda-t, ur iri ad as-tt-id-ifl la ḥma as-tt-ittɛawan. D iɣ tt-ittahelt, ra tɣama lfirma, nɣama ar gis nswuri, ɣikelli bedda. D kiyi tɛezzit dar lḥajj. Ma k za ihemman kiyi ɣad, ad tenz lfirma niɣ d ad akk ur tenz? A dda Ḥasan, iɣ tenza lfirma, mani ɣ is ra neffuɣ, mani ɣ ra nexdem? Willi ra iseɣ lfirma ur nessen is ra d-awin ixeddamen ula. Irebba a dda Ḥasan, ẓer ma teskart, a nur tessakit lxedmt, tessakit-iyi tameḥjubat. Uhu, ay ddiɣ. Waxxa. سامحيني. Azul. Azul. Ḥasan ini-yi tswingmt ɣ tejmaɛt lli s ak nniɣ. Swingmɣ gis. Tanmmirt. Mayan ad riɣ. Riɣ ad dim sawlɣ f yan lmawḍuɛ. Lexbar n lxir. Riɣ km i Ibtihal. Max la tḍṣat? Ɣaylli s am nniɣ ar is a ḍṣaɣ? Is ak a smuqqulɣ tudrt ad, manik s ad didi tṣerrafɣ ɣ lmawḍuɛ n Ibtihal. Ɣ umzwaru baba yuckan iḍalb k a yi tahlt. Ɣikad kiyyi a Ḥasan lliɣ a yi tsmuqqult tɣrqt ɣ tmukrisin, tuckit nit i a yi tahlt. Is dar ddaraja yad ar giwn tɣamaɣ? Nekk hati ur ḥmilɣ ad ɣamaɣ ɣ middn, acku ẓḍarɣ i ugayyu inu. Samḥ-iyi a Tilila, mac ɣaylli s am nniɣ nekki la ɛalaqa b ɣaylli s tnnit kmmi. Dars lɛalaqa s mit? Kmmi tgit illi-s n laṣl. Thllat ɣ baba-m, tɛzzit kullu dar middn. Ɣayann af riɣ ad dim smunɣ tudrt inu. Zeɛma mayad kullu lli tnnit illa gigi? D uggar. Illa gm ɣaylli ittiri urgaz a yili ɣ tmɣart nns. Talḥbaqt f lujja. Sliman. Ya Ḥmid. Racid. Sakin. Qqur, qqur, qqur. Aya ussan. Labas dark? Aya umur-nnek. Ayyih. Manza ussan n lḥebs, manza ussan n cellule. Tɛeqlt. Mzyan. Allah bxir. Aywa. Kra n ttaḥarrukat, kra n bricolage. Amar ad ak-nnaɣ dadda. Ur dari ma fell-ak ssentaɣ. Biddeɣ. Ar s-ggalleɣ lxedmt ur tt-ufiɣ. Kkiɣ kra gat mani. Ur illa walu ɣ ubay-nk? Mani? Ad didi txedmt? Ih. Nniɣ tessent-iyi, tessent lxedmt-inu mani ka tga. Akka. Iɛfa Rebbi a Sliman. Iɣ tella kra n lxedmt yan qqim. Ma rad ak-iniɣ. Lxaṭer-nnek anna k-iɛjeb, yati lḥal lli ɣ tali dda. Aywa, wala ḥka ṣaḥbi tɣebert. Lweqt. Ad ɣilad nit ar tɣawalɣ. Ma trid? Dari ma tqḍuɣ. Ur k-sul ẓrɣ. K-iḥfeḍ Rebbi. Ṣafi. Ya Allah, Allah. Maɛlic. Ad teččeḍ kra? Uhu a Sliman, ur dari lxaṭer n walu. Ok, yeɛni labas? Weddi, ur iyi-tukksit. Max a weddi, is ihenna lḥal? Maggareɣ lalla n baba Ɛumar, nna Ḥasan ur immut. Illa kra ɣ ubay-ns. Wah, manik as tessent? Yak ayt uduwwar cahden kullu is immut Ḥasan, mḍlen-t-in. Manik as t-id-teẓra nettat? Ur a weddi ssneɣ, ur ssneɣ, nekki ɣayann i yi-isdewxen akaynu. Wa iɣ tuckit ad t-id-ɣẓan akk nit amesken. Nekki d kis is ur immut Ḥasan. Iwa manik zaɣ? Iṣfa ufayim-nni ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ akis nsker lekdran. Iṣfa ufayim-nni ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ akis nsker lekdran. Ay afgan ur ifrek, tudert rad zrint, rzat gis-nt lxir, afulki yedakl, lmal gid-n d imassen, ad awen uzurn, ad ak-yili ɣ ifassen, iffeɣ-d lqelb-nk, ama ɣ-nni mkasan, ad tawjaḍ tuḍrant, am wiga yan iṭṭaf, iɣ iṣber ɣ idammi. Iṣfa ufayim-nni ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ akis nsker lekdran. Tayri ɣ tella ɣ ulawen tḥenna tẓḍara, adrar n tussan tillas kul zzana. Iṣfa ufayim-nni ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ akis nsker lekdran. Wanna iran kra rant, ay afgan ajjitn, sin kiɣ mraḍan, ulawen ittigisn, a tayri n tmazirt inu rak nzant, llant i ɣ lɛaql, tili ula ɣ idammen, ayan fell-as immaɣn, Llah ay yuzank, inna nɛam ur imaḍla, imun dik abayen. Iṣfa ufayim-nni ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ akis nsker lekdran. Tayri ɣ tella ɣ ulawen tḥenna tẓḍara, adrar n tussan tillas kul zzana.